स्याजलो नमस्ते स्याजलो Kilbemi tocha Kilbemi tocha What is your name? Kilbemi tocha Also you can say Kyemi tocha or Kyemi taho Ngalbe mingyaure Ngalbe mingyaure My name is Nyaure Ngalbe mingyaure Kilbemi Kilbemi Yours Kilbemi Nga urgen Nga urgen I am urgen Nga urgen Ki khanaile cha Ki khanaile cha Where are you from? Ki khanaile cha Nga Xiangjaile a Nga Xiangjaile a I am from Xiangja Nga Xiangjaile a Nga Kaski aile a Nga Kaski aile a I am from Kaski Nga Kaski aile a Nga Pokhara aile a Nga Pokhara aile a I am from Pokhara Nga Pokhara aile a Nga Sikkim aile khabale a Nga Sikkim aile khabale a I came from Sikkim Nga Sikkim aile khabale a क्यों तमु की पोमुआ क्यों तमु की पोमुआ Do you speak Gurung क्यों तमु की पोमुआ pom Yes I speak pom Bele chhaba Very good Bele chhaba Kilbe pasya pasya moa Kilbe pasya moa Do you have children Kilbe pasya moa Ngalbe pasya nyolo mo Ngalbe pasya nyolo mo I have 2 children Ngalbe pasya nyolo mo Chamai khaile kheba di yamu Chamai khaile kheba di yamu How do they go to school Chamai khaile kheba di yamu Prasiyam They walk Prasiyam Rego arewa Is it not far Rego are Not far Rego are Chur khaima khalo When did you come here Chur khaima khalo Tela phekhabale a I arrived yesterday Tela phekhabale a Dher khaima isi hamdi When will you return home Dher khaima isi hamdi Nogi Day after tomorrow Nogi